bisa bisikni ka thana mane thangmaya ga tini ka chung thanglainai jaga naithotok oro tehe sarap sasuk phai oro se sudok mak lainai hello ji phung kaham jotono tabok 10:30 rok baji tongna 11 rok engkai mai ti chaw ya ko yang tabok kisi san buknar kisa ranai nang tongha tai somoi manglak engkai belai tongthogo norok no ang kaisa video khlainir bagai khasrangjak sari kaham jotono haina hai tini khai ko जों बाबाना सेरबो थाना नायtongo bisa bisikni ka thana mane thangmaya ga tini ka chung thanglainai norok no khunai kano bukhnai rajagai tukui musai tabuk sarigo 5sta baji tongo chung tabuk thangnai ga sini logebo norbo tongdi norok no chung phunongnai tini kun ma paya phia do naisim phanya chung tase puru thang puru payanta engkai जों ready engka जों tabuk thanglasinai thana sigang weather bahing no salok bahing nani gana o ma sal kasang sabor wati wana ne cholo salok lang na wati ro yo please insert your card जों tabuk salbagana sokpaikya omo hangkai oxygen park jongora waspan habia ko ang habia ko hangkai wasisuk jorama hangkai जों hablainai hangkai जों thanglainai norok nai tongdi wasana जों jaga malaisinai sokpaikya tabuk si 30 minutes nang thanda biang phajing sikang thanai Ada amra thai tongha sikon busa oh man kha sanmung tongha sarna sidu sungki seleri thangka sung family sung kono malang lia tung tini pa pailang lia to boje kise mise nai thangana nai ko olo rokota se jora rok mang khangke sung pai phainai kum to kawang mana to nala bahai modom sui mono motomuna kholi tubla kaisa kaisa ang jajaka kormo kasibo phangan kormo kupur omo hengka naithogo kasibo phangrok kakheno ki filtei kaisa haino photorok bujak mani jagale kaham nari uklogo busuk ka jaga naithotok oro tehe sarap sasuk phai oro se sudok mak khlainai oro tese puru ang sud khlaipai ni engkai thangaya koi babana sero sam thangaya koi nogo sokpaya koi tugun musai sarok ngi tang kisa fresh unjak norok unuk tongkhana engkai je khum hamjang nai rok engkai thangi nai mano khum gobangma jat no tongo norok je hamjang mani pai mano engkai abang tak norok no khum tam tong abo sanani thanga engkai abo sawi manglak phunog manglak tamni hinda abo kolongma somoi nangi thanai jotono janjani samung tongman bagi जों norogo engkai जों time di mayang thango engkai tini जों time mane जों thanglaikia norbo thangladi mind of fresh khlaidi engkai om haike जों outing thanglaikia engkai jora thangka mind fresh ngo sini tamni sini wana cinta poja tongor kase helengi thango engkai norok no belekina hambai norok sini logeo tongmane bagai जोंनो hamjaga sini video naimane bagai engkai tini video ro muthak sinai norok no khorka hamjotrono malai phinai teoisa haino hai next video